oh, dami-daming itik. Yan. Manglayas manguna sila og duulan ako oy. Ah, sarap pag swimming, ala kadaghan. Yan guys, oh. May mga itik dito kasi harvest lang. Yan, oh. Ah, diba? Grabe yung ganda. Swimming sila dyan. Oh, kalami sa inyong swimming pool na. Ala. Dagan kayo na sila itlog ron. Grabe kainit. Kung lapitan ko sila. Yan. Chik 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 chik. Kadaghan. Oh. Kalami sa ilang swimming. Hanggang doon.